Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца со хӀинца хьо волчу хӀусамехь ву, ваша Тевзанахь ву. ХӀинца хьо суна вовзийта хьайн фамили ала, цӀе ала, ден цӀе, муьлхачу хенара ву ала, мича меттехь вина ву ала. Сан цӀе Халидов. Абурашид ю. Фамили Искирханов ю. Ден цӀе Магомед ю. Муьлхачу хенахь вина хьо? Абурашид Магомедович. Муьлхачу хенахь вина? Год рождения 2 ноября 1939 год. Муьлхачу юьртахь вина хьо? Тевзин. Тевзин вина. Село Тевзина. ХӀинца хьалха Тевзинахь вина. ТӀаккха хӀинца цхьа хаттар хир ду сан. ХӀинца хьалха дона, вай олх дукхахьолехь, 44-чохь баккхийнаш дӀабохалбале, тӀаккха хӀинца хьо жима хилла хьуна, баккхийчара дуьйцучу хенахь, шу дона хӀинца, Искендер олу, Мамхьажи дона. Шу оцу некъах ду шу цӀа дахьарой. Уьш кхуза муха, муьлхачу хенахь баьхкина олуш хезий хьуна, хӀумма а цхьа мичара баьхкина? Суна ца хезна. Ца хезна, ца хезна. Но оцу хенахь дона иштта, оцу тӀе тидам ма хийтина, иштта ца хилла-кх дона зама, замане хьаьжжина хилла. ТӀаккха хӀинца хьайн дона, хьан да а хаьа хьуна, ден вежарий уьш дона, ден вежарий, дешичой, кхиберш уьш хьайна дагабогӀуш, оцу хенахь хьо кхеттал хилчахьана хьайна дагабогӀуш берш буй хьо юьртахь Ӏачу хенахь, уьш церан цӀераш яхахь? Иштта, например, дешича БӀачу ву, Ахмадов. Абдулла ву, Земи ву. ТӀаккха зударий йохий церан? Йоху, зударий бу, массо а бу. Церан йижарий, Ижан, Букия. ТӀаккха дешича, например, Ӏазиз гӀерта, Ӏабдулвахьид, Ӏабдурахьман. Вот. Уьш бу. Уьш ненехьа хилла бу? Дехула. Дехула. ТӀаккха хьан ден вежарий цӀераш я? Дехула. Деваша. Деваша Хас-Мухьаммад ву, Мовлид ву, Мухьаммад ву. Мухьаммад. Да. Хьала, хӀинца дона, хӀо юьртахь дона, уьш хӀинца хӀо тохачахь ду шу. Уьш дона эвла тӀехь бу. Уьш хьо кхеттал хилчахьана, оцу долчу латтана тӀе ваьхьа хевшина хилла уьш баха юьрта богӀучу хенахь. До лакхахь дона Ӏийна цхьана хенахь вай юьртара бахархой. Цуьнан дерг ца хаьа хьуна. Ца хаьа. ТӀаккха цхьаберш дона лакхара охьабогӀучу хенахь цхьана метте баха хевшина хуьлу, тӀаккха цигара дона реза ца хуьлу кхечанхьа хийцалуш меттиг хуьлу. И хӀума хиллий те бохур ду аса? Ца хаьа. Ца хаьа. ТӀаккха хӀинца хьо анда ваьлча хенахь дона, дӀадохадалле дона, и баккхийчара дуьйцуш дона, хӀинца хьан да, деваша белхаш беш, хӀун белхаш беш хилла? Ирзош хиллий шу, отаршкахь Ӏийний, ламанца Ӏийний шу, оцунна дерг хӀума а хаьий хьуна? Ламанца ца Ӏийна, отарш ца хилла. Ца хилла. ТӀаккха деваша цхьаъ председатель хилла. Колхоз. Колхоз. А колхоз оцу хенахь хӀун колхоз олуш яра те? Ленин некъ болуш. Ленин некъ хилла, я путь коммунизма хилла, я тайп-тайпана. Ца хаьа. ТӀаккха хьала, юьртахь латта хилла а ца Ӏаш, оцу аренгахь дона, чхьориг купехь дуккха а дона, нехан дона, меттигаш ма хилла, оцу хенахь цигахь хиллий те боху ас хьоьга? Цуьнан дерг суна ца хаьа. Ца хаьа. Ца хаьа. Ца хаьа. ТӀаккха кхидӀа дона хьала, хӀинца председатель элехь дона. Иза цӀа даьхкинчу хенахь дӀадохадалле хилла и, я дона? ДӀадохадалле хилла. Хилли? ДӀадохадалле хилла. ТӀаккха хӀинца муьлхачу хенахь ца хаьа вайн дӀадохадалле, и бен и ца хаьа вайн, ца хаьа? Ца хаьа. ТӀаккха мел Ӏийна хууш дуй вайн и председатель иштта? Иза ца хаьа. Ца хаьа, ца хаьа. ТӀаккха хьала. Юха хьала дӀадохадалле. ХӀинца хьалха вай дона адамийн дахарехь, къизалла паччахь заманахь гойтуш, адамаш реза доцуш, халкъана гӀаттамаш хуьлуш хилла. До Мансур зама хуьлуш хилла, тӀаккха Шемил зама хуьлуш хилла, Ӏалбик-Хьаьжа зама хуьлуш хилла. Оцу заманашкахь хӀинца шу до Мамхьажин некъе цхьа а дакъа лаьцна ву аьлла, оцу хенахь хууш хӀума а дуй вайна? Хууш дац хьуна. Дац, дац? Дац. Ну, вайна цхьа хӀума хаьа, Дала декъала войла, Ахмадов Шарпудис дона, Шейх Мансур лаьцна дона, цхьаьний дас язъеза йолчу дуьххьара книжка язйина, монографи язйина, дика язйина а ю. Иштта и-м хаьа вайна. Хаьа. ТӀаккха хӀинца Совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь хьалха баккхийчара, хьуна муххале а дуьйцуш хеза хир, суна а хезна, сан хӀинца а 62 шо бен дац, хьо сол дуккха а воккха ву, хьо сан дехенара хила герга ду. Цундела хьалха дона, и гӀалгӀазкхий хӀокхузахь Шелара хьалагӀеттачу хенахь, вай ярташкара дона, шайн шаьлтанца тур хуьлийла, герзаца дона, говрашца оцу Шела ара дона, вахьа а оьхуш, оцу гӀалгӀазкхий хьала ца бохкуьйтуш, тӀемаш беш хилла вай дона, ярташкара нах. Оцу хенахь дона гражданский тӀом хуьлуьйтура вай, масала. Оцу хенахь шух дона хилла олуш хезий хьуна? Гражданский тӀам тӀехь дебарш Хас-Мохьмад велла. Хас-Мохьмад, да, да, Хас-Мохьмад. ХӀаъ, хӀаъ, иза а дона, и хууш ду вайна. ТӀаккха и воцург кхин хиллий цхьа? Стодневных боёв. ГӀалахь, стодневных боёв. ГӀалахь. ХӀаъ. Мавлид хилла. Мавлид. Председатель колхоза. Председатель колхоза Мавлид, и хеза а хилла. ТӀаккха. ХӀаъ, иза билгалвина ву ас. ТӀаккха Ӏабдулла тӀам тӀехь хилла ву. Ӏабдулла тӀам тӀехь хилла ву, до 41-й, 45-й годехь тӀам тӀехь хилла ву и. ТӀаккха, хӀаъ, Ӏабдулла, тӀаккха кхин дона, хӀинца кхин ца хаьа вай, ца хаьа? Ца хаьа, тӀаккха дика ду. ТӀаккха иза а вайна хууш ду. А хӀинца дӀадохадалле дона, Ӏер-дахар муха хилла иштта, и хиттина хир дац цхьа дона. Ца хиттина. ТӀаккха хӀинца дӀадохочу хенахь, хӀинца хьо жима хилла. Делахь дона, баккхийчара дуьйцучу хенахь, иштта дӀадохочу хенахь, эццехь гулдинерий, иштта дона, къизалла ярий оцу дона, гӀазкхаш тӀехь латтош аьлла, дуьйцуш хӀума а хезий хьо юьртара дӀадохочу хенахь? Ца хезна. Ца хезна. ТӀаккха Кастане дӀадохийна. Кастане дӀадохийначул тӀаьхьа дона, хьо андаваьлла хир ма ву хьо. Хьан кхетамехь дона, дуьххьара хьуна дона, хьо Кастанехь дона, хьайн деца хуьлийла хьо, ненаца хуьлийла, девежаршца хуьлийла, гергарчу нахаца хуьлийла, я кхечу дона нахчашца хуьлийла, кхечу къоман нах хуьлийла. Хьуна дуьххьара дона, хьан кхетам болуш дона, хьуна хиънарг хӀун ду оцу Кастанехь, хьо муьлхачу хенахь иштта дона, хӀинца хьан в твоём сознании олу дона, хьуна иштта Ӏер-дахар мичахь хилла шу, мичахь Ӏийна шу дӀабохийнарш? Тхо дӀабохочу хенахь Павлодаре Ӏийна ду. Совхоз Павлодарский, от города Павлодар 12 километров. 6 километров. Цигахь дукха адамаш дара цхьаьна Ӏаш. Шелахой бара, веданахой бара, теркахой бара, дукха къам дара, шермой бара, хоттархой бара, дукха адам дара оцу совхозе. Хьажа, и нисду, дуккха адамаш массо а ярташкара хилла, церан хьуна дагайогӀуш хилла, ахьа цӀе яьккхича чӀогӀа дика дара, цӀе юй, цӀе яьккхича дагайогӀуш, гуттар а дика дара. Вот. Веданара Магомадов Куьс вара. ХӀаъ, тӀаккха. Цуьнан кӀант ву хьуна Ӏусман бохуш. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха Абу Хьасан бохуш ву хьуна, Супян бохуш кӀентий боху, кхо кӀант ву хьуна. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха хӀо меттахь йолу метриг я, церан Ӏусман йоӀ ю хьуна. Минга цуьнгахь хи марехь хилла. ХӀара миниг дона, йоцуш ю дона, я долахьа юкъахь, я Медина. Вот, и ю. ТӀаккха ХоттийчӀера Дашаев гӀар, сот. ТӀаккха Дахаев сага. ХӀаъ. Дукха бара уьш. Бара, хӀаъ. Дика ду тӀаккха. ХӀинца хьо дона андаваьллачу хенахь, хьо кхетам болчу хенахь, хӀинца хьан цигахь дона, шу цхьаьна дона, да, нана, девежарий, уьш цӀераш яхьа, цигахь муьлш бара шу, вай ма хаьара дона, дӀабохийначул тӀаьхьа баларш нисделла дона, тӀаккха биснарш муьлш бара, тӀаккха хӀун лелош бара уьш дона? Тхо доцу тхан гергара нах уьш кхоьруш бацара, БӀаьрчӀагӀара бара 12 километров. Совхоз 499. 499. Совхоз. БӀаьрчӀий, Земи уьш. Ӏабдулла тӀам тӀехь вара. ТӀам тӀехь. Вот. Уьш бара. ТӀаккха ӀазизгӀар Григорьевкехь бара, 25 километров. Тхуна генахь. Вот. ХӀинца цигахь дона, хьан да хилла, нана а хилла, девежарий хилла, хилий? ХӀара Мовли воцург ду. Мовли ца хилла, важа тӀаккха уьш боцуш бу, уьш дӀабевлла. ТӀаккха хьала, Мухьаммад хьан да хилла, тӀаккха ненан цӀе? Умхьат. Иза а хилла, тӀаккха хьо а хилла, Абу Хьасан хилла, Абу Шайт хилла. ТӀаккха йоӀ ца хилла шу, хили? ТӀаккха шу кхо кӀант, да-нана хилла, хили? ТӀаккха шу пхиъ хилла. ТӀаккха юха И баккхийнаш хӀун белхаш беш бара цигахь, Абурашид? Цара аьлла белхаш бора. Бора. Цхьаболчара дечиг тоьхаш бара. ХӀаъ. Шиш салаз ю я? ХӀаъ. Биъ сту бужий, хӀаъ, шиш салаз тӀехь. ХӀаъ. Дечиге болхара. ХӀаъ. ТӀаккха йолх яхьара. ХӀаъ. Вот животноводство совхоз яра. Яра. Овощемолочный совхоз. Племенной совхоз. ХӀаъ. Дукха нохчий бежа оцу бежа тӀехь бара. ХӀаъ. ХӀора гурахь. Оцу бежа тӀехь болчарна машинаш лора, премияш. Лора. Волга. Ага, ага. То есть это Победа. Победа, ага, Волга, ага, ясно, это. Ага. Победа. Победа, ага. Москвич машинаш, ага, ага. Машинаш лора. Ага. Белхаш чӀогӀа бора. Ага. Белхаш. Даже зударий божий хӀумаш тӀе а йохий, аьхка хачий, тужуркаш а йохий, и шиш салаз дечиг тоьхаш. Ага. Вот. Белхаш дечиг тоьхара. ХӀаъ. А кхин хьала, цигахь шу долчу хенахь бераш дуй, цхьаьта болчу, цхьа жимма паргӀато хилчу хенахь, леш верг велла а, дийна виснарг дийна а висна, бераш дона, тера ишколе дохуьйтуш меттиг хилла. Шу кхоъ ишколе вахар нисделий шу, хӀун дина аша дона? Школе дахана, 49-й годехь первый классе вара со. Вара. ХӀаъ. Вот. Первый классе. Юха цул тӀаьхьа важа Абу-Шейд школе вахана, а воккханиг школе ца вахана. ХӀаъ, Абу Хьасана дений, нанний гӀо деш хилла хир ву-кх? ХӀаъ, шу шиъ дона ишколе вахана. ТӀаккха цигахь аша мел деш, маса класс яьккхина шу тӀедахкалц? Вот. Ас цигахь важа класс яьккхина школехь. ХӀаъ. Юха техникум яьккхина. Техникум яьккхина. А хӀун техникум? Зооветеринарный. Зооветеринарный. Юха, да, цигахь яьккхина. И техникум яьккхина полный. ТӀаккха. 62-м году и чекхъяьккхина, 17 июля. 20 июля арми вигна. Арми. Цигара хьа арми вигна? Да, цигара дӀа арми вигна. 20 июля год? 62-й. 62-й год арми вигна. 62-й год. ХӀаъ. 65-й год, 5 ноября. Хьо, тӀаккха хьо дона, цӀа дона, хьо юьрта цӀа веана. Вуьш дона, да-нана, вежарий уьш дона, цӀа баьхкина хилла хьо армехь волуш ша. ТӀаккха уьш цӀа, тӀаккха Абу Шейд дона, и цо маса класс яьккхира цигахь дона? Цо важа класс яьккхира. Цо яьккхира вара. А вуьш кхин деша ца вара, ца вара? Деша ца вара. Деша цӀа веанчул тӀаьхьа вахана хир ву. ЦӀа веанчул тӀаьхьа. ТӀаккха юха, хӀинца шу цӀернаш дона, хьо армехь волуш ша, муьлхачу шарахь цӀа баьхкина уьш? 58-й года, декабря, да. 58-й года. Бакъо 9 января 57-го года яьлла, а 58-й года. Цхьаберш наггахь дона, 56-й года бакъо яьлла, цӀа оьхуш хилла дона. 58-й года, цӀа, да. ТӀаккха хьо цӀа веанчул тӀаьхьа дона, хьо юьртахь долу Ӏедал дона, юьртда, председатель колхоза, уьш дагабогӀий хьо, масала? Вер богӀий. Бицал? Со цӀа веачу хенахь, председатель колхоза Басханов Ӏумар вара, Элсинчара. ХӀаъ. Секретарь парткома Салсанов Турко вара. Турко и до Элсинчара ву иза? Да, Элсинчара вара. ХӀаъ. ТӀаккха юьртда Элнакъ вара. ХӀаъ. Махмуд. Махмуд, хӀаъ. Вот. Секретарь Амхадов Хьамзат. Хьамзат. 62-й год дуй? 65-й год. А, 65-й год ду. ТӀаккха и хӀун хан ю, бӀаьсте ю, аьхке ю, гуьйре ю, Ӏаду? Гуьйре ю. Гуьйре ю, гуьйре на. Гуьйре, бӀаьсте, ши призыв хуьлу, хӀаъ. ТӀаккха ахь цигахь кхаа шарахь служить дина тӀаккха? Дина. Кхаа шарахь, хӀунда аьлча, оха на суше лаьтта тӀехь дина, дилуш ша кхо шо, хӀинца морской кхо шо ду, хьалха на суше шиъ ду, хӀинца иштта, оцу хенахь кхоккха шо хилла. ТӀаккха юха, хьо цӀа веанчул тӀаьхьа, тӀаккха юха балха вахарна хӀун дира ахь? Балха вахана сразу 17 ноября. Со балха вахана. ТӀаккха Казахстанера кхин цхьа да шух дона, ца хедаш дона, ца леш, шу шадерш цӀа даьхкина. Уьш хьалха дӀада, хьалха ваьлла и шиъ до воцург хӀинца цӀа баьхкина. Шу да суна дага во дона, тӀаккха нана а дага йо, хӀунда аьлча кхиберш дага бо. ТӀаккха юха хӀинца да, нана-м чохь яра хӀусамехь. Да иштта вуьш, ваша, юьртахь болу баккхий нах санна, иштта колхозан оьшуш, гӀо деш, ара волуш, иштта белхаш беш вара. Кхин хӀума деш варий да? Ма деш вара, воккха стаг вара кхин дона. Вара. ТӀаккха юха хӀинца ахь болх бечу хенахь, хӀинца оцу хенахь хьуна хӀо вай дона кхоалгӀа отделение яра-кх вай, ярий? Яра, тӀаккха тӀаьхьо вон дона, цара дона, и Эльсинджи, Хотни, вай, кхо отделение еш дона. ТӀаккха хӀинца вай кхоалгӀа отделенехь дона, хьуна гондахьа дона, иштта оцу хенахь белхаш беш дона, я животноводческий комплекс хуьлахь, цигахь хуьлийла, и тӀаьхьо бен ца йи. ТӀаккха аренашкахь белхаш беш, я кхайкхи, иштта нах дагабогӀу, масала, иштта хила ма хуьлу, ша берш боху баш ма ца вай юьртахь. Хьан дай, хьан нана яра хьуна доярка. Тазару яра хьуна доярка. ХӀа, кхин дояркаш багара бен? Забри яра хьуна доярка. Забри, хӀа. ТӀаккха Забри, ана, вот, Мисар гӀериш чархьис. ЦӀе хӀу яра йисел суьнца. ХӀари, Хадишт. Хадишт, Висханов Ӏаббаза йиш юьцу? До хӀара, Точур дона, Энис, ара Джанаева. И яра. ТӀаккха юха дона оцу, Тазару яра. Тазару элира я? Яра. Тазару яра. ТӀаккха Забри яра. Забри яра. ТӀаккха уьш дояркаш бара. Мани ю, Мани. Мани. Мани я дона, и оцу. Довткаев дика скотник вара. И скотник, да, хет скотник? ТӀаккха Батаев. Чакаев Бата а вара. Вот. ТӀаккха Те Мухьаммад вара. ХӀа. Абуев Лом-Эла. Лом-Эла вара. Абу Солта вара. ХӀа. ТӀаккха Жамалди витина уггар коьртаниг. Семеев. Семеев Жамалди вара. ХӀа. ХӀа, иш бара. Ах до оцу тракторш тӀехь до белхаш беш дона, иш багара бен? Тракторш тӀехь беш, Сайпудди вара. Ильясов. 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 Магомадов Ширвани вара. ХӀа. ТӀаккха хӀара Умаров Хьасан. Хьасан вара, тракторист. ХӀа. Висаитов? Ӏазиз вара. Газмугмаев. Ӏабдул-Ӏазиз. Джавтханов. Ӏабдул-Ӏазиз. ТӀаккха Гайтемиров Гилани. Гилани. Да, Ӏазиз вара церан бригадир. ХӀа, до, и до лакха дона. И филиал, МТС филиал йолчу. Висаитов Абубакар варий? Висаитов Абубакар тракторист вара. А хӀара дона, и Ӏиналдехьара Висаитов Ӏарби варий? Ӏарби вара. Агаев Гина варий? Агаев Гина вара. Гина вара, и тракторист бара. Мел бина тхан девашо бина, сон сайтара тракторист болу до, Халидов Селим сотто. Бина. ТӀаккха и тракторист бара. ХӀинца машинаш тӀехь дона, белхаш беш муьлш бара вай дона? Шофер вай Ӏабдул-Хьамид вара Сукуев. Мантаев Ӏабдул-Бакъи вара. Ӏабдул-Бакъи вара, тӀаккха. Вот. Юха Тисаев Рамзан варий? Тисаев Рамзан вара. ТӀаккха Хабулаев Ӏабдрахьман варий? Хабулаев Ӏабдрахьман вара. Тисаев Супьян вара. Супьян, хӀа, Супьян цуьнан ваша, хӀа. ТӀаккха и машинаш тӀехь вана Мантаев Ӏабдул-Бакъи элира вай, аьлла, иштта. Арскаев Шудди? Арскаев Шудди вара. ХӀа, хӀа. Иш бара. ТӀаккха, так, кхин хӀун ала гӀерташ вара со? Хьуна хаа ма хаьа, хӀунда аьлча. Кхин зоотехникаш, масала, зоотехник хьаоьцур вай. Хьалха. Зоотехник хьавеача хенахь, Веданай вара Абдулкадиров Заур бохуш. ХӀа, иза суна хаа хиъча дика ду дона. ХӀа. И дӀаваьлча юха, и председатель колхоз хилла Басханов Ӏумар хилира. Ӏумар зоотехник хилира? Зоотехник. ХӀа, иштта хууш, и дийца дона, и цхьацца хӀума дона, суна ца хаьа хьуна дона. Вот. ТӀаккха Урсханов Сайдахьмад бохуш, иза а хилира зоотехник. И мичара ву, и ву? Эльсинчи ву. Эльсинчи ву. Так. ТӀаккха хӀара дона и Истехь Акмурзаев. Акмурзаев Вахи, Махмудов Вахи. ТӀаккха Юсупов Ӏийса я. ТӀаккха хӀара Сукуев Супьян ву, хӀун деш вара? Сукуев Супьян. Вари цигахь бола, оцу хенахь? Вала, вари. Санитар боху бира со, санитар. ТӀаккха юха бригадир хӀиттира иза. До лакхахь дона, и тхан животноводческий комплекс ю аьлла дона, и йири дукха а ца лаьттира, эццахь дона, цигахь даьхни тӀехь, и хьалленаш багарбе, цигахь даьхни тӀехь болх беш вай юьртара кхин мила вара дона, даьхни лелош дона. ДагадогӀу, хьо оцу хенахь болх беш ву-кх. Даьхни лелош? ХӀаъ, до оцу, хӀаъ. Арюха, Арюха. Чикаев Бата а ву. ТӀаккха Абуев Лом-Эла. Лом-Эла а ву. Бажа а ву, цуьнан ваша. Бажа, хӀаъ. ХӀун яц? Бажа ала цуьнан. Абу Солт. Абу Солт. Абу Солтан Бажа, иза Бажа олур ду, Абу Солт ю цуьнан. ТӀаккха и даьхни уьш дона, вай юьртара зударий барий те бохур дара? Бар дера. ХӀаъ. Хьан нана а яра, Тазару а яра, Забри. ХӀа, уьш хьалха хилла бу. И тӀаьхьо дона, хьала умуш йолуш дона. Иштта и юьйцу ас, кхетий? ХӀара Магомадов Ӏадваб, эцци скотник ву боху. Иштта оцу хенахь и дуьйцу ас, важа ма хьалхарниг хууш дона, ахь аьлла. Магомадов Ӏабдулваб вара, тӀаккха ас цуьнан зуда даяккхира. Цуьнан йиша Хеди, даяккхира. ХӀа, я, хотни, хӀа, я, йиша. ХӀа, иштта. ТӀаккха хӀинца юха зоотехник хӀара Сулейманов Мумади хилирий? Хилира тӀаккха. Сулейман, тӀаккха дона, оцу конторехь болу берш дона, Семеев Нурсан ала, Руслан вара, юха Автарханов Абу вара. Уьш экономисташ бара, барий? ТӀаккха хӀара вара, Айтаев Айтаев Супян вара. Не, не, Супян, Салман. Айтаев Салман вара, Салман вара. Ага. ТӀаккха юха дона бригадир дона Умаров Ӏабдулхьажа варий? Ӏабдулхьажа вара бригадир. Ага. Ахь хьалха бригадир дона, и цӀа даьхкинчу хенахь, хӀара лакхара Илесов, хӀара ШардегӀера да вацара дона? Хехь вара и дона, бригадир вара и, ванах, Илесов, ШардегӀера, СетӀамадера да вацара, воккха стаг. Ӏиса, и бригадир вара и дона, и садехь хехь вара и. Хехь вара. ТӀаккха юха ара Бахой Абу Мисла а вара, варий? Вара. Вара. ТӀаккха хьалха, цул хьалха дона, дагадогӀу суна, хӀара Дала гечдойла цара массарна, хӀара Папалов Бавди вара дона, и хехь вара и, и воккха стаг, дагавогӀу хьуна? И стаг воккха, и хехь волуш. И до, и хӀокхуза хӀинца кешнаш долчу маьӀиг иштта дӀанийхьа, хьалха тӀаккха кхораш дара вай чӀогӀа дийна. И кхораш и меттиг ларъеш, эццехь дона, и Бавди дагавогӀу суна дона. Иза вара Умхаев СаӀид вара. Уьш сад юй, сад дона, цунна куьйгалла деш дона, Умхаев СаӀид хилла иза иштта. Иштта и хӀума ду. Так, кхин вай юьртах доьзнарг ду, ас дуьйцуш дерг ду. ТӀаккха ахь дона, зоотехник муьлхачу шарахь болх дӀаболий, юха болх дона, муьлхачу хенахь чекхбелира хьан дона? Хьайниг. Санна. 17 ноября 65-й год дӀаболабелира. 1 январь 1993 год. Колхоз дӀаелира. ДӀаелира. ТӀаккха юха участкехь хилира со болх беш. Государственный участок. Сорт. Вот, ветлечебный ветлечебница. Юха тӀаьхьара кхузара селхо дӀаяьккхича, Ведана дӀавигира со, врач-эпизоотолог районехь. И болх бира в конце. Юха 2008 годехь пенси вахара. Мегар ду тӀаккха хӀинца. Дика ду, дукха хӀума а дийци хьуна дона. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай ма хаьара дона. Госхоз кехаташ тӀехь лаьтти, хӀинца кехаташ тӀехь лаьтташ ю. Иштта дӀа Ӏаш ду гӀуллакх дона. Дика ду дона, Дела реза хила дона, Дала аьтто бойла дона, Дала дахарехь могушалла а лойла хьуна дона. Баркалла, Дела реза хила.